martang yang mahita. Dame ni di batana sumurung sian saluhu na roha imana mga ramoti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus tukatai. Amin. Barita na uli na gawihatan di bata dihita imana tersurat di 2 Musa bindu 15 Mamukka sian ayat 10 sia 1 ayat 20 sada tangi kamu mahatani di bata. Ay bongo tu bagasan lau do hoda ni piraun do akka huretana ro di parsiudulna. Jadi di pasong Jahuba ma akka aik ni lauti mga lukupi na sida. Alay anggo hala Israel maldalan dinamahiyang do na sida di tonga-tonga ni laut. Dungi di tiap si Miriam buru panorirang iboto ni si Aaron udap sada di bagasat tanganna jala luar sudi akka buru-buru marulur mangihutun ibana maniup udap nabi. Jadi mared ditari para si Miriam tunasidan mared di ma hamutu Jahoba ay marmulia situtudo ibana huda doho parsihudulna diusopon tu bagasan laut ima sahana songon topik ni mingguta mared di maham di jahuan diamu donga saha porsyaon adong masada barita namar donga pura di sada huta adong masada ina nasai lomorohana maredde jala tiap manogot doh tiap sore manang ahape diula di bagasna sai holan namareddi do ina taon jala sudiru tetanggana maboto ina taon mareddi ganuk manogot manang mangaloppape doh lao manunci nang manggosok jala nunga hera kehidupan manangulu ni inatai na saya terus marede ibana. Tusanong dosa da tiki anggoso marede ibana di bagasan nguluna. Tungso di luas inatai do salpu tiki i molodang marede. Ala di sada tiki to puma dak kabegian suara sejabune. Dang marin di inatay di manugok niari. Dungi songon na suku-suku ma tetangganay. Songon na suya inataw dang marin di manugok-nugot nin narohana. Penasaran ma tetangganay. Diala na penasarani di iti ma. Hape tongon dong di bering matutu inatay na tongon tersulat di dapurna laut tongon mangalopa humalapu ma tetanggane mabuan tu rumah sakit. Puji Tuhan ma selamat jana sehat ma inate dung songoni salesai jala Roma inatta namaredde nung malum disukun iba nama tetanggane. Dung disukun buasa bui di botoho aku namadabu natinggang di jabukun. Di dok tetanggane ma. Ala somal do kubigi hami hoy nang maredde. Jara sesuku-suku dorohanami ditiki na somaredde dungi hutay likon ala songon na suku-suku rohaku ido baina huboto namadebu hoinang ninna marupani. Alani dihamok kadonga saha porsyaon ahadona na indo konon di baritain. Na indo konon di baritain na parjolo mared dakkolan sekedar alanino na manang alani syair. Alay mared di sada pamujion doho paisa so semanga nakaporsyaon dui. Ido nanay takas parjulur berengota. Ala marid di ido sada na tumasay takas
di pamujion terlumo bima nang di parsobota nang di parminggot tape pola do di huriata adong pituhani maredde dungi di selang silingi madohot hatani di bata neng dohonot maredde ima sada nilai na ritual nama say arga songo bagian ni parsobota songo na pinatupa ni bangso Israel lau mamuji di bata siganup ari diaka pesta nang diaka nama sa tongoni nang moro masa pe ima porang tutu sada hasomala dinasida mangidehon haluaun nasotar dodo lapatan na waso ni dibata dang sarupa kemampuan ima haluaun na pinasa ni dibata songoni nang na pinasa ni jolma boy dohonot tadi amakadonga saha porsyaon marhite aka edde mabek kita dui lam tau barnida hinabal gani pasu-pasu ni di batam hidup benedok amata Agustinus lapatan ni namaredi kui bene kantat bis orat mared dinadinggan sarupa dui dohot dua hali martangiang bernyanyi yang baik sama dengan berdoa dua kali asa idaut tado lapatan na ima hinabal gani edi di parnguluon ni hak kristenon di hanguluon ni haporsyota marhite paredeon nang paduan suara nang kor musik nang dia katortor namar pardumo tu paredeon bui di mabuak kita lahopai saton nguluta dia makadongan teida ma dung bolas bangsoi nung bolas nasida di hamaoron namasa di laut rarai manang laut tebarang sada panadaw na balga manang puji-pujian na di pasahat bangsoy marhite si Miriam kakak manang iboto ni si Musa na mabahen sada edde doho sada pamujion roho sudia kaparopuan na adong di tonga-tonga ni bangsoy maredde na sida makalason ima hamonangan makalason ima habal gaon nama dua nasida siam parmara buluni taida do dia makadongan di pasuang jahuba lauti makukupi ima musuni bangsoing dung di ida di bereng si Miriam do boru-borui dito nasida mat di tangan na ima urap mangedekon edde puji-pujian tu Jahoba ala marmulia jala ala ni balgani huasoni di batang marhitima dia makadonga saha porsyaon adong takas nanay si pasahaton ni turpukot tu hita nanay si dohonon na ima songosada ujahadui ikosudi hita mamuji debata dibasi Musa dosada imanakangani tona tutonga-tonga ni bangsui tonai unang lupa nasida mamuji debata ala di bereng jala ala di ida nasida habal gaon na pinamasani di bata tutusian namasai pola do sudi akaparopuan nang si Miriam mabahen sadap edde puji-pujian tu di bata napaduahon nendo honon na ima Tuhan di bata do hagogoon dohot haluaon tabering do takas ima haguguni di bata alani idok si Musa
marhite hagugoni marhite huaso dohot mujizat dohot halongangani asetung berengot tama halongangani alani habal gauni debatan. So jamita mingguna salpu haluauni ima huaso ni debatan nabuy panguduhon namate mulak mangulu namarlapatan hagogondo huaso haluau na di debata tungso tarpikira jol madui tungso tarpikiri bangsoi dui pola do ima laut jala naung takas di dana sida bahwa di ujung ningolu nasa sitong na tarbereng nasida hamatean nama naro dopak nasida ala nunga lam jonok ro madopak kon nasida musui alai di bagasan huaso ni debata di palua gabi boy di bola lauti marhite tangiam dohot haguguun ni debata dungi dihukupi lautima nang songoni akamusuna akaparangan perhuda ni raja parau marhitido dohono tama dibatado hagugo namangyo nang takas ido ta sa trupuko ni ma pabuwa kon hagugo ni dibatang didok si Musa di baga sa trupo taon ima Musa mau mengajak menceritakan pabuwa kon hagugo ni dibata perbuatan Tuhan tutonga-tonga ni bangsoi tutonga-tonga ni akka pinoparta alanima dia makadonga saha porsyaon di minggu imakan tateon marid di mahamu di jahuba ta ede humma puji-pujian habal gaun ni dibata di bagasan muluta dohot marhite haluau ni ede honotama haluau na sotar dodo songon edete tung sotar dodo hagugu uni debatam tong naing mahita mangedehon habal gaun nai di bagasan serep nirohan do di bagasan puji-pujian tapak kema edi tapak kema akka alat-alat musik tapak kema tortor nang paredote tapak kema nang paduan suara te nang akka kurtai laho mamuji namat perdomuan tuha porsyauta taida mahabal gaun na pinasa ni di batam jana totong mahita mangulu pabuwahuni songon parapuan si Miriam do akaburu-buri na madok ima debatado haluan do debatado haguguun. Amen. Mauliate mariho ali Tuhan debata na paluas hami marnida doh makanguluhon habal gaun ni huasom naik kami Tuhan mangedehon habal gaumu di tonga-tonga ni ngolu nami mauliate ma Tuhan diho. Amen.